1 maja w posierpniowej Polsce. Bez agitacji za pochodem, bez tego co sztuczne i nieszczere. Skromnie, ale za to godnie i z szacunkiem dla najlepszych tradycji ruchu robotniczego. W Warszawie kilkudziesięciotysięczny pochód zatrzymywał się w miejscach najbliższych sercu mieszkańcom stolicy. Kwiaty na grobie nieznanego żołnierza i pod pomnikiem Nike składali przedstawiciele władz ze Stanisławem Kanią, Wojciechem Jaruzelskim i Henrykiem Jabłońskim, weterani ruchu robotniczego, pracownicy warszawskich fabryk, studenci i uczniowie. W tym pochodzie nie defilowaliśmy przed żadną trybuną. Pomnik poległych stoczniowców w Gdańsku. Wieńce i wiązanki kwiatów złożyła tu delegacja władz wojewódzkich z Tadeuszem Fischbachem. W tym szczególnie ważnym miejscu spotkali się robotnicy Wybrzeża, stoczniowcy, dokerzy, partyjni i bezpartyjni z Solidarności i Związków Branżowych. Wśród nich Lech Wałęsa. W Szczecinie zamiast pochodu wiec na jasnych błoniach pod pomnikiem czynu Polaków. Pomnik trzech skrzydeł, symbolizujących trzykrotny zryw Ślązaków, dążących do złączenia z macierzą, przyszli mieszkańcy Katowic. Jak wszędzie, tak i tu, biel, czerwień i kwiaty. Miejscem pierwszomajowego spotkania w Łodzi był Park Kultury. Pomnik czynu rewolucyjnego oddano tu pokłon bojownikom i weteranom ruchu robotniczego. To właśnie w Łodzi najszybciej dojrzewała rewolucyjna myśl polskiego proletariatu. Święto pracy daleko od wielkich aglomeracji. W Łosicach, małym mieście w województwie bialsko-podlaskim, także nikt nie sprawdzał list obecności. A jednak, jak wszędzie, ludzie uznali, że w tym dniu trzeba po prostu być razem. Nawiązał do tradycji z początku tego wieku i przygotował spotkanie na rynku głównym. Zapraszały na nie plakaty i Gazeta Krakowska, która wydrukowała nie wszystkim przecież znane, a jakże aktualne słowa międzynarodówki. Majowe święto zgodnie ze zwyczajem kończyły festyny, występy i rozmaite rozrywkowe imprezy. Bez pompy i gali, ale nikt jej przecież nie oczekiwał. Pejzaż jak z bajki, którą można straszyć i dorosłych, i dzieci. Te potężne hałdy, góry i kratery tworzą lotne pyły, które przez lata nagromadziły się wokół olsztyńskiej fabryki opon. Na świetny pomysł wykorzystania pyłów w połączeniu z odpadami poliprepylenu wpadli państwo reszniakowie, którzy 3 lata temu opatentowali wynalazek pod nazwą termoplastyczny konstrukcyjny materiał budowlany. Tworzywo jest wytrzymałe, odporne na ścieranie, nie nasiąka wodą, a można z niego robić niemal wszystko. Od rur i płyt wykładzinowych, po elementy budowlane i części samochodowe. Wynalazkiem natychmiast zainteresowały się przedsiębiorstwa zagraniczne. Licencje już kupiły Holandia i RFN. A my? Na razie państwo reszniakowie otrzymali nagrodę od olsztyńskiego wojewody. Łącznie 23 tysiące. Mało?
Niewiele, ale za to dużo mówi się o potrzebie wdrożenia wynalazku i na mówieniu poprzestaje. Już nie pamięta melodii filmowego serialu Polskie Drogi. Słuchamy go w warszawskiej piwnicy Wandy Warskiej, żony kompozytora Andrzeja Kurylewicza. Po dłuższej przerwie piwnica znów przyjmuje gości. Zastaliśmy w niej ten sam, co dawniej, szczególny nastrój. Zobaczyć można, jak opadamy z deszczem na dachy strzeliste, na drzewa. Jak ten, co był, a co go nie ma. Potem z listkiem wpadamy w ziemię, powoli ktoś płacze, kogoś boli. Odchodzisz tak z niczym. Dla tych paru cmentarzowych zniczy. Kochałeś ziemię, dbałeś o ziemię, szanowałeś ziemię, całowałeś ziemię. Jakie błękitne oko masz przy wełnach bazi, wikary się żegna, księdza proboszcza razi, koronkami otulona najjaśniejsza matka, narzeczona, żona. Klękający kwiecień litanie z nimi składa. Litanie, pragnienie. Kochajmy ziemię, dbajmy o ziemię, szanujmy ziemię. Daj mi wstążkę błękitną. Oddam ci ją bez opóźnienia, albo daj mi cień twój zgiętką twą szyją. Nie, nie chcę cienia. Poszły! Sezon na Służewcu rozpoczął się. Ani sportowych, ani kasowych emocji nie zabraknie aż do jesieni. Pójdą w ruch tabele, obliczenia i horoskopy. A przed każdą gonitwą będzie mnóstwo pewniaków. Nie zdradzimy, kto wygrał. Nam się nie powiodło, ale ponoć frycowe każdy musi zapłacić. Za to napatrzyliśmy się na piękne gonitwy.